Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тасать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти Бреслер тата ВНИИР предприятисенче пулчӗ. Производствӑри лару-тӑрупа паянхи йывӑр тапхӑрта вӗсем епле аталаннипе паллашрӗ. Чи малтанах Михаил Васильевич Бреслер тӗпчев центрӗнче пулчӗ, цехсемпе, унти ӗҫпе паллашрӗ. Кунта ӑслӑлӑхпа техника продукцине туса кӑлараҫҫӗ, энергетика облаҫӗнче ӑслӑлӑхпа тӗпчев ӗҫне пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӗсемпе металлургипе хими, машиностроени, нефтьпе газ комплексӗнче усӑ кураҫҫӗ. Центрта вӑтамран 340-е яхӑн ҫын вӑй хурать. Вӑтам ӗҫ укҫи кӑрлачпа нарӑс уйӑхӗнче 70 пинпе танлашнӑ. Ку предприяти Чӑваш Енре чи ӑнӑҫлисенчен пӗри. Вӑл хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, ют ҫӗршывра та тухӑҫлӑхӗпе палӑрнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пухӑннисене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗ. Ӗҫченсене ҫул-йӗр транспорчӗн хакӗ ӳсни пӑшӑрхантарать. Центрти утмӑла яхӑн ҫын ӑслӑлӑхпа тӗпчев ӗҫне пурнӑҫлать. Павел Воронов 23 ҫулта пулин те вунӑ тӗпчевне патентлама ӗлкӗрнӗ. Тав сӑмахне калакансем те тупӑнчӗҫ. Пӗлтӗр республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ вӑхӑтра пая кӗрсе хваттер туянакансене ҫуртпа тивӗҫтерменни пирки сӳтсе явнӑ. Кӑҫал вара вӗсем ҫӗнӗ ҫурта пурӑнма куҫӗҫ. Малалла Михаил Игнатьев НИР предприятие ҫитрӗ. Кунта тӑватҫӗре яхӑн ҫын вӑй хурать. Вӗсем реле хатӗрсене кӑлараҫҫӗ, энергетика производствинче усӑ кураҫҫӗ. Ҫак икӗ предприяти ӗҫӗ-хӗлӗ Чӑваш Ен экономики пӗр вырӑнта тӑманнине, кризиспа санкцисем ӑна витӗмлӗ чӑрмав кӳменнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Тӗлпулу савӑнӑҫлӑ самантпа вӗҫленчӗ. ВНИИРӑн икӗ ӗҫченӗ Чӑваш Республикин промышленноҫӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗҫ. Ҫак кунсенче Федерацин туризм агентстви Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗпе этнопарк валли укҫа уйӑрасси пирки килӗшӳ алӑ пуснӑ. Унта 2018 ҫулччен Раҫҫейре туризм тытӑмне аталантармалли программӑна уҫӑмлатнӑ. Этнопарк валли федераци бюджетӗнчен 250 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Ҫав укҫапа транспорт инфраструктурине хута ярасшӑн. Шупашкара 500 ҫул паркри Амазони этнокомплекса такӑр ҫулпа ҫитме пулӗ. Унсӑр пуҫне сенкер ҫулӑм тата шыв хӑтлӑхӗсем кӗртме те укҫа ҫитмелле. Шупашкара йывӑр тиевлӗ транспорт кӗреймӗ, хулана килнӗ кашни автомашинӑна виҫӗҫ. Хӗллехи вӑхӑтра ҫул-йӗр хавшакланать. Ҫавӑнпа та ҫуркунне ӑна йывӑр тиевлӗ машинӑсенчен кантармалла. Ҫурхи шыва пула ҫул тата хытӑрах аманма пултарать. Шупашкара кӗмелли пилӗк постра виҫев тата асӑрхаттару хатӗрӗсене вырнаҫтарнӑ. Ҫак йӗркене пассажир, апат-ҫимӗҫ, почта, эмел препарачӗсем, топливо тата ытти транспорт кӑна пӑхӑнмӗ. Шупашкарӑн ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ертӳлӗхӗн ертӳҫи Олег Белов пӗлтернӗ тӑрӑх, пилӗк тоннӑран йывӑртарах транспортӑн хулана кӗрес тесен укҫа тӳлемелле. Йӗркене пӑхӑнманнисене штрафлаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак йӗркене пӑхӑнманнисенчен тата пысӑк тиевлӗ транспорта хулана кӗме ирӗк ыйтнисенчен 8 миллион тенкӗ шыраса илнӗ. Ҫак укҫа хулари ҫул-йӗр фондне кайнӑ. Республика кӑларӑмалли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Евгений Анисимов. Ҫул ҫинчи шӑтӑксене саплас ӗҫ малалла пырать. Шупашкарта пӗр уйӑхра тӑватӑ пине яхӑн тӑваткал метр асфальт хунӑ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, сывлӑш температури час-часах улшӑнса тӑнӑран кӑҫал ҫул ҫинче ваннӑ вырӑнсем ытларах. Бетонпа асфальта сарнӑ чухне хӗртсе тӑракан техникӑна ҫӗнетнӗрен халӗ ӗҫе хӑвӑртрах туса пыма май пур. Шӑтӑка сапланӑ вырӑн вунӑ минут хушшинче транспорта ҫӳреме хатӗр пулса ҫитет. Вӑтамран кунне 200 тӑваткал метр лаптӑк саплаҫҫӗ. Ӗҫсене вӑхӑтра туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Ака уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчен ҫулсене ҫуллахи мелпе тума пуҫлӗҫ. Ку хӑвӑртрах ӗҫлеме май парӗ. Гагарин урамӗпе хӗресленнӗ вырӑнтан Ярмӑркка урамне ҫӗнӗ асфальт сарӗҫ. Раҫҫей Тӗп банкӗ хӑш-пӗр регионта ОСАГО полисӗн хакне ӳстересшӗн. Ака уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнчен регионти коэффициент пысӑкланать – 40-60% таран. ОСАГО хакӗ халӗ вӑтамран 4000 тенкӗ ҫурӑ, коэффициента улӑштарсан 8000 тенке ҫитет. Раҫҫейри Тӗп банк страхлакан компанисен лимитне ӳстернӗ, ҫавӑнпа хаксем те ӳснӗ. Страховани компанийӗсем хӑйсен офисӗсене улӑштарма пуҫланӑ, ҫын йышлӑрах ҫӳрекен вырӑна куҫаҫҫӗ. Ҫапла майпа автомобиль хуҫисем тӗрӗс-тӗкелех хӑйсене кирлӗ полиссем илме пултараҫҫӗ. Ҫак кунсенче йӗрке хуралҫисем ку енӗпе тупӑш тӑвас ӗмӗтлӗ хӗрарӑма тытса чарнӑ. Вӑл суя полиссем сутнӑ. Тутарстанран килнӗ хӗрарӑм Шупашкарти автомобиль пасарӗнче ОСАГОна туянма сӗннӗ. Страховани компанийӗн кантурне кӗмесӗрех вырӑнта икӗ хут йӳнӗрех илме май пулнӑ. Шырав вӑхӑтӗнче ятарлӑ бланксене те тупнӑ. Кӳршӗ регионти тӑватӑ ҫын Чӑваш Енре туяннӑ ОСАГО полисӗ пирки евитленӗ. Ҫавӑнпа та йӗрке хуралҫисем автомобиль хуҫисене тимлӗ пулма сӗнеҫҫӗ. Сӑвӑма ӳстермелли майсем. Ҫакӑн пек темӑпа Агроинноваци предприятире семинар иртрӗ. Унта зоотехниксемпе хуҫалӑх ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Выльӑх-чӗрлӗхпе ӗҫлекенсем чи малтанах Мускавран тата Хусантан килнӗ специалистсен лекцийӗсене итлерӗҫ. Ӗне сӗт ытларах антартӑр тесен ӑна тӗрӗс ҫитерни ҫеҫ мар, мӗнле пӑхни те пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ. Ҫавӑнпа та вӗсем ӗҫсене май пур таран ытларах механизацилеме сӗнеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех фермӑсене дезинфекцилемелли майсем пирки те калаҫрӗҫ. Выльӑх апачӗ пирки вара калаҫу уйрӑмах хӗрӳ пулчӗ. Ӗнесемпе пӑрусем апата яланах суйласа ҫиеҫҫӗ. Специалистсен тӗп тӗллевӗ вара кун тӑршшӗпе тутлӑхлӑ япаласене пӗр шайра парасси. Кун пек пултӑр тесен мӗн тумалли пирки тӗрлӗ сӗнӳ пулчӗ. Ҫакӑн йышши семинарсем Агроинноваци предприятире тӑтӑшах иртеҫҫӗ. Вӗсем пирки сайтра пӗлтерӳ вырнаҫтараҫҫӗ, районти ял хуҫалӑх пайӗсене информаци ярса параҫҫӗ. Пирӗн пур ҫакӑнта 30-40 мӗнле организаци ҫавсем ҫӗнӗлӗхсене лайӑхах йышӑннӑ, лайӑхрах йышӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем пирӗнпе семинарсем участвоваҫҫӗ е вӗсем эпир ҫакна выставкӑсене тухӑпа вӗсемпе пирӗнпе хутшӑнаҫҫӗ. Анчах ытти хуҫалӑхсем хутшӑнасшӑнах мар. Вӗсем ҫак ҫӗнӗлӗхе пӗлмесӗр хамӑра хамӑр пурӑннипе пӗр малалла каймастпӑр. Ҫавӑн пирки ман шутпа кам ҫакӑнта пӗр играс килет, тепӗр раз килет, вӗсем кама ҫӗнӗлӗхсем килӗшеҫҫӗ, вӗсем килме пуҫлаҫҫӗ. Но ҫакӑнта нумай килет тогда ертӳҫӗсенчен. Вӗсем ҫакӑн пек семинарсене хӑйсен специалист ямалла. Мӗншӗн вӗсем ҫӗнӗлӗх пӗлсе ҫак хӑйне хуҫаран руководителе ыйтма пултараҫҫӗ. Давай ҫак ҫӗнӗлӗхе кӗртетпӗр-ха тесе, ҫакӑн валли ҫакӑн чухлӗ, ҫакӑн чухлӗ, ҫакӑн пек тумалла тесе. Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалласа ҫу пуҫламӑшӗнче флешмоб иртӗ. Унта хутшӑнакансем Ҫӗнтерӳ юррисене аса илӗҫ. Репетицире пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. День Победы юрра 1975 ҫулта Владимир Харитоновпа Давид Тухманов композиторсен союзӗ йӗркеленӗ конкурс валли ҫырнӑ. Анчах вӑл унта ҫӗнтереймен ҫеҫ мар, ӑна ҫӑмӑлттай кӗвӗшӗн эфира кӑларма чарнӑ. Паян ҫакна ӗненме те йывӑр. Нумайӑшӗ шӑпах ҫак юрра Ҫӗнтерӳ кунӗн гимнӗ пек йышӑнать. Кашни ялпа хуларах репродукторсенчен шӑпах унти сӑмахсем янӑраҫҫӗ. Кӑҫал вара республикӑри волонтерсем ҫак юрра пурте пӗрле шӑрантарма йышӑннӑ. Ҫамрӑксем пӗрремӗш репетицие Гагарин палӑкӗ умӗнче ирттерчӗҫ. Шкулта, техникумсемпе университетсенче вӗренекен икҫӗре яхӑн ҫын килчӗ унта. Эпир паян кунта пухӑнтӑмӑр ветерансене халалласа. Флешмоб пулать пирӗн, юрӑ юрлатпӑр тата памятниксем йӗри-тавра веҫ тирпейлесе тухатпӑр. Пирӗн хаклӑ та чыслӑ ветерансене яланах асра тытмалла пултӑр. Эпир юлашки поколени темелле пуль ӗнтӗ, кам ветерансене куратпӑр. Ҫӗнтерӗве 70 ҫул волонтерсен корпусӗ 12 мероприяти йӗркелӗ. Вӗсенчен пӗри юрӑ флешмобӗ ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Хӗрлӗ лапамра иртӗ. Унта пурне те хапӑл пулӗҫ. Унччен вара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи тата Ҫӗнтерӗве халалланӑ ытти юрӑсене те аса илме вӑхӑт. Танкист. Веселый друг. Экипаж машины Еще раз! Хастар ветерансемпе вӗсен мӑнукӗсем икӗ ҫӑлтӑр конкурса хутшӑнчӗҫ. 90 ҫултан иртнӗ ватӑсем хӑйсем салтак пулнӑ вӑхӑтри юрӑсене шӑрантарчӗҫ, ташлама та вӑй-хал ҫитерчӗҫ. Концертра хутшӑнакан ветерансем хушшинче чи асли 92 ҫулхи вӑрҫӑ ветеранӗ Петр Теплов. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче вӑл связист пулнӑ. Мускав, Смоленск, Псков, Беларуҫ, Литвапа Латви хулисене тӑшманран хӑтарнӑ ҫӗрте хутшӑннӑ. Сцена ҫине Петр Николаевич мӑнукӗн ывӑлӗпе тухрӗ. Ӑна хавхалантарма шкул ачисемпе тӑван Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Галина Карсакова та килнӗ. Вальс ташланӑ май ветеран ахӑртнех Ҫӗнтерӳ кӗввипе ҫавӑрнине аса илчӗ. Ҫак ҫула ҫитсе 70 ҫул Ҫӗнтерӳ кунӗ 70 ҫул пулнӑ ҫӗре пурнап тесе шутламан. Вот халӗ 70 ҫул Ҫӗнтерӳ пулни 70 ҫула та ҫитрӗм. Савӑнатӑп уншӑн. Эпир, конечно, вӑрҫӑра нумай юлташсем хӑварнӑ. Эп икӗ легкий раненый и контузий. Только ҫапла сывӑ юлтӑм. И Ҫӗнтерӳ ҫулне 70 ҫула халь те ура ҫинче кӗтсе илетӗп. Икӗ ҫӑлтӑр конкурс ҫамрӑксене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫинчен ытларах пӗлме май парать. Сцена ҫине ҫакӑн пек паттӑрсемпе мӑнукӗсем юрласа ташланине курса малашлӑхшӑн лӑпкӑ пулма пулать. Ветерансем вӗсем вот ҫав таранччен вӗсем паттӑр ҫынсем. Вот паянхи кун та вӗсем ватӑ пулсан та вот вӗсем ҫамрӑк, чунӗпе ҫамрӑк. Питӗ вӗсем пире тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Эпир вӗсене пуҫ таймалла, вӗсен умӗнче пуҫа таймалла, вӗсене хисеплемелле, вӗсене юратмалла. Вӗсем пулман пулсан темле пурнӑҫ пулатчӗ пирӗн. Тавтапуҫ сире, Петр Николаевич. Эсир ҫавӑн пек кӗрешсе, ҫӗнтерсе пире лайӑх пурнӑҫ туса панӑшӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Хыпар хаҫат тухма пуҫланӑранпа 110 ҫул ҫитет. Чӑваш хаҫачӗн пӗрремӗш номерӗ 1906 ҫулта Хусанта кун ҫути курнӑ. Хыпар издательство ҫурчӗн ӗҫченӗсем ҫак кунсенче унӑн пӗрремӗш редакторӗн Николай Никольскин вил тӑприйӗ ҫине ҫитсе пуҫ тайрӗҫ. Юбилейпа ҫыхӑннӑ мероприятисен программине ҫапла майпа уҫрӗҫ вӗсем. Хыпарҫӑсем Хусана пысӑк ушкӑнпа кайни сайра пулать. Чи малтанах вӗсем Армасарне ҫитрӗҫ. Кунта хаҫат никӗслевҫине Николай Никольские пытарнӑ. Издательство ҫурчӗн ӗҫченӗсем вӑл чӑваш пичетне пуҫарса янисӗр пуҫне чӑваш историйӗпе культурин еткерлӗхне пухассипе те сахал мар ӗҫленине палӑртрӗҫ. Пурсӑмӑр та сана эпир кунта тӑван ялусем, пирӗн журналистика ветеранӗсем, ҫамрӑксем чӗререн юратса, чӗререн хисеплесе килтӗмӗр. Сан пеккисем, Николай Васильевич, вилмеҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн санӑн ырӑ пархатарлӑ ӗҫӳ вӑл ӗмӗр-ӗмӗрех чӑваш халӑхӗ пурӑннӑ чухне пирӗн чӑвашсен чӗремӗрсенче пурӑнӗ. Редакци ӗҫченӗсем унӑн вилтӑпри ҫине чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Хыпарӑн ҫӗнӗ кӑларӑмне те парнелерӗҫ. Хусан чӑвашӗ Виктор Егоров Николай Никольский пирки ачаранах пӗлнӗ. Республикӑра тухса тӑракан Хӗрлӗ ялав хаҫата вӑл пиллӗкмӗш класра чухне хӑйӗн хайлавӗсене ҫырса янӑ. Халӗ ҫулталӑкне темиҫе хутчен те Никольскин вилтӑприйӗ ҫине килсе ҫӳрет. Тавтапуҫ калама пулать, мӗншӗн ӑна асӑнса ҫакӑн чухлӗ ҫын Чӑваш Енчен килни вӑл ҫав пирӗншӗн кӑмӑллӑ. Ой, садра пахчара сарӑ кайӑк йӑвара, сарӑ кайӑк йӑвара, эсир кунта хӑнара. Хыпарҫӑсене Хусанти халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче кӑмӑллӑн йышӑнчӗҫ. Тутарстан халӑх поэчӗ Ренат Харис хӑнасене хӑйӗн сӑввине вуласа пачӗ. Калаҫу та икӗ халӑх хушшинчи туслӑх, чӗлхесен витӗмӗ пирки пулчӗ. Тутар ҫӗрӗнчен паллӑ чӑвашсем сахал мар тухнӑ. Чӑвашсене ҫутта кӑларакан Иван Яковлев та кунта кун ҫути курнӑ. Ҫул ҫӳрев кирек мӗнле ҫынна та туслаштарать. Редакци ушкӑнне пӗр чӑмӑра пухать. Хыпарҫӑсем ҫакӑн пек ушкӑнпа кӑҫал тата Чӗмпӗре ҫитсе килме палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех Пушкӑртри Ӗпхӗве, Эрӗнпурпа Самар хулисене, чӑвашсем йышлӑ пурӑннӑ тӑрӑхсене кайса килме ӗмӗтленеҫҫӗ. Республика кӑларӑмалли Алена Алтухова, Екатерина Семенова, Андрей Спиридонов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен сывпуллашатӑп.